Horasma dihita saluhutna. Adorak sumarsaur hita dohot hatan itu hata. Jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangyangan di bagasan tikion. Tersurat do di Matius 15 ayat sada sahat tusia. Hujaha majo isini turpuki tu tonga-tongata. Jala tapeti hukma di bagasar rohat tabi. Songonomma didok. Dungi Roma akka siboto surat dohot akka parise sian huta Jerusalem madapot to Jesus nin nama. Buasa di laosi akka sisiammi adat nasian akka na tua-tua. Aidang merburi nasida lahomangan. Alai nin nama mengalusi nasida. Ya hamu, buasa lausammu napati ni debata. Paingot-ingot adat munai. Ai debatado mamatikon. Pasangak ma amangmu doho inangmu. Ia nama burai amana doho inana sipusaud do. Alai hamu mamudahon. Ia adong namadok tu amana tu inana. Pinilihum matagonan na patutian pangurupikku diho. Tak pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Gabi disege hamudo pati ni debata dibahen adat munai. Hamu pangasi. Nasi tonggo dapok di hamu hata na sinurirakon nisi Jesaya di nani dok nai. Dipasangak pamangan ni bangso odoau alai anggoroha nasida daudo sianau jala magopodo pabahin nasida pasangap ponau ai poda ni jolma do dipodahun nasida ima sahatna dongat saha porsiaun di bagasan tu hatta Yesus au sugari disukut tu hita ahado narumikot si hangulu honota namar Tuhanon. Hapor siaudo manang adat. Rasepakat do hita mengalusi. Hapor siaudo. Alai mulu disukum muse. Dia do padohan na humatop mabain tersinggung perasaan ni sasahalak. Mulu didok rupaning tibana setabi. Betul do jol mana sumaradat to. Daripada betul do jol mana sumarugamo. Dia do siap padohan na duay na humatop mabait tersinggung perasaan ni sasahalak. Mungkin gumudangad dora na pitor tersinggung jala muruk ala ni padohan na parjuliyate. Betul lo na sumaradat to nin narupaning. Ala ni muruk na ulu dora pitor kasar hatana tu namaddoki. Si patadoho madipadok akka goar ni piarani imajo alani nasu tarjalosa mulu didok nasu maradat alai mulu padohan na paduhonido mulu ido didok butullo jol mana sumarugamo honin na radak pola terganggu dirina mabigi paling do hola nekkel suping dibahin mengalusi yesui di pahohom lapatan na tak pola gabi pitor naik darah tinggina manang emosina mabigi. Atik pe songon naung tinaringotan naking yang gunarumikot si hanguluhonot tanamat Tuhanon hapor siaw do daripada adat. Alai yang go di kenyataan na umura do halak tersinggung mulu adong madok tibana halak na sumararat do halak na sumaradat daripada halak na sumarogam. Laos songoni matong mulu adong di ida nasu menghargai adati. Termasuk doi bui mengundang ketersinggungan. Dongan sa porsiaon di turpukon protes do akka siboto surat doho parise tu Yesus. Tersinggung nasida ala dibereng dang julu merburi tangan akka sisiani lahomangan. Merhite na songoni dirajumina sida do akka sisiani
naung mangalaosi manang melanggar adat nasian akka na tua-tua manang upu nasida. Artinya merasa terganggu do akka siboto surat doho Parisei mulu adong siat tonga-tonga nasida na mangalaosi adat nasida. Pittor ditegordoi ima ala niarga ni adat nasidei. Jala dipraktekna gabi hira tumibbo do adati sian patik ni debata. Ia tujuan ni namar buri tangan songon na diturpukon dada namat perdumuan ni tuhayason secara kesehatan. Manang istilah nasomal di dok asa higienis daung. Alai mulo di pemahaman niya kasiboto surat doho Parise namar buri tangani namar tujuan dui lahu majagahon habadiaon asa unang ramun. Jadi mulo Jepang songon nabinahen niaka sisiani diturpukon dang julu marburi lahomangan dirajuminasida dui naung ramun manang najis. Mulo nung ngaramun berarti berkaitat tudusa namai dihalak na mangula hosa. Donga saha persiaon alai nak pesongoni dak pittor jalo dia lusi Jesus protes ni siboto surat doho Parisei. Justru gabe kesempatan doi dipakai Jesus laho mamisang akka siboto surat doho Parisei. Ay ternyata jumorbuk dope pangalausion nasida. Ima mangalausi pati ni debata. Didok Jesus do tu nasida. Ya hamu buasa lausam muna pati ni debata. Paingotingo adat munai. Ay debatado mamatikon. Pasangak maamang doho inangmu. Ia nama burai amana doho inana si pusaud do. Ima nadihek tulu doho opati. Tanpa disadari nunga disegai nasida pati ni debata alanya keadat na pinudahun nasida. Dipudahun nasida do tuak kana torok. Ya adong nama do tuamana tu inana pinilihum matagonan na patutian pangurupikku diho. Dak pola behalaki pasangapon amana manang inana disi. Namar lapatan dui boy do halak Yahudi sopola mangaturehon natoras nabe mulununga dipilihut tu debata arta manak sinamot nalaho mengurus natoras nahian. Alani pudai dipicang Jesus manasida ay tudus dui tuna mangalaosi patik ni debata. Jadi molo pe diprotes nasida akka sisiani ala sumarburi tangan adorak somangan dada na mangalaosi patik ni debata nasida disi. Jala dada gabe ramun jolma anggomangan so merburi. Nama barramu jolmai sasitong na ima akkatahi do parange nasodenganido. Naruar sian roha merhiti pamangan doho pabahenan. Jadi dang gabe ramun halak anggomangan sujulu merburi. Ay nalau tubutuha do anggo nabongot sian pamangan. Guidui dapat tudus di urut niturpukon ayat 10 120. Asa dangadong nasala diak kasisiani. Justru akka siboto surat doho Pariseido narikot ikut bertobat. Ainunga dipudahon jala diulahon nasida namaralo tupatik manak tuhata ni debata. Nanghutun nasida dang wajib be yanakon pasangapon amana manang inana. Mulununga dipilihut tu debata napatutian pakionna lahu pasangapon natorasna. Dongan saha porsiaon na jelas dang nasala mangalehon peliat tu debata. Alai dang bui gabi alasan lahu palua tanggung jawabna pasangapon naturasna. Ikorak dulahud dui. Mulu dipasahak pe pilihan na tu debata ikotongdo pasangaponna naturasna. Alai dak songoni dipudahun akka siboto surat doho Parisei.
Ido ubahen dido Jesus tu nasida. Hamu pangasi. Dido songoni ala hola dihata ru nasida pasangapud debata. Anggorohana daudu siad debata. Manak tudus mei songo padohan, lain di bibir, lain di hati. Ima pangasi. Jala magopodo manak sia-sia do parsobaon si songoni diadupan di debata. Donga saha porsiaon laos dumutusido tong na pinengok ni hata ni tuhata tuhita ditikion. Sipata di praktek ni hak Kristino nipe ulo do bersikap jala bertindak songo si boto surat doho parisei. Anggo hatana penampilanna manang pabahenanna tungina ma ulina idaon manang bigion laho pasangapot Tuhani. Hape yang gorohana daudu siad debata. Isarana rupaning adong do halak tumuli do begion mulo makkatai memudai do makritik akadonganna. Hape sikap do pabahenanna juk do pe dak sedalan tupadohanna. Holad dihata do merbilua begion alai dak sedalan di pelaksanaan. Di rumang na asing diulahod dunian patik paupatoni rodo ibana merminggu alai tagad disukun natoras na ibana botari nai ima dijaburu paning taringot tuahan naking jamita dibigi pitor jalodo dia lusi lupa au ninna. Hape nama parro rohana tikki na merminggui akkapahean do penampilan ni halak do di paideija do mamerengi akka konten di HP nei. Hadir donian fisik na merminggu alai anggorohana dang binoto tu dia mappar. Nadiba ulo do na merminggui hiraholan sebatas legalitas asal ma di ida halak ibana naringgas merminggu alai yang go makna ni na merminggui juk do pedang Jepang di ngulu siapari. Contohna holan salah ketik do otik guarna manang margana dititingi ngapit tor menyala guguni suarana muruk. Harusna si payed do guarna setabi mulutu ngarong na marguar songoni. Hape salah ketik gabi si paman tarsurak dititingi. Harusna si major do guarna setabi gabe si mak ijon manang si makijon diketik. Nian isi halakna pasti do keberatan mulu daksitong identitas ni sasahalaki di suraton dititing. Alai babua ruas naburju merminggu totu dak polai kosongon halak naneng merbada protesoni. Manang dak pola pitor merdadi bahenon ni gebe sorobe muse merminggu rupaning. Jadi cukup ma dihatahol labok tuna bersangkutan asa dikoreksi. Donga saha porsiaon marhite turpuk jami taon dipaingok do tuhita. Asa unang magopo parsobautai dia dupa ni debata. Denggamma taraduti patik manang hata ni debata. Ai ido dalatta majaga habadioni. Unang ma alani adat manang hasomalan gabi sumangulahu patik manang hata ni debata. Justru diakka adat manang hasomalan ido ikon patarida honota parbue ni hata ni debata. Alai tutu ikon sian hibul ni rohama unang marpangaci asa marsangap Tuhani. Dungi akayanako pe totong ma dipasangap natoras. Jangan pernah menganggap orang tua itu sebagai beban bagi anak-anak, apalagi bagi yang sudah berkeluarga. Justru anak-anak harus bersyukur jika Tuhan masih memberi kesempatan untuk menunjukkan kasih yang terbaik bagi orang tuanya. Jala dipatupa mai sian holong dohot bulus ni roha hobbar tupatik palimahoni. Unang marsi palesen tiki masih padopahan
So inama tabu na bigi katana. Apalagi paromait tu si matuana rupaning. HP duktudal gabi di pahata-hata. Tengok ma, dangadong nabuni diadu penditu hatta. Diboto do saluhut, aha na dibaga sarohata. Atong taraduti ma dohok denggan. Patik manang hata ni debata. Ay makorhon hasonangan dohok pasu-pasu dui di ngulutta. Amin. Martangi yang mahita. Muliati mali Tuhan di hatam na kubigi hami, urupi mahami lahu mangula hossa. Di bagasan Yesus Kristus, martangnya kami. Amin.